Ce petit, c'est tout le portrait de son père. Et à ton avis, qui va se charger de son éducation? Ses parents? Ouais, ben ça, c'est une affaire entendue. Seulement là, je te parle de lui apprendre les choses essentielles de la vie, comme de savoir rôter ou chercher des larves. Ce sera comme au bon vieux temps. Nous allons former une équipe d'enfer. Toi, moi et ce petit bonhomme. C'est une fille. Cette petite fille. Une fille? Oui! C'est mère de sûreté. Chiara, tu écoutes. Le danger est partout. Tu pourrais facilement te faire charger par des gnous, je sais. Et n'oublie pas, interdiction de quitter la terre des loups. Quoi qu'il arrive, est-ce que c'est clair? Je sais. Et si je rencontre un étranger, je ne lui parle pas et je rentre directement. Puisque je connais ma leçon, je peux aller jouer, s'il te plaît. C'est ça, moque-toi. Écoute ce que dit ton père, Chiara. Oui, maman. Et ne va pas sur les terres interdites. Il n'y a rien là-bas à part une bande de vicieux hors-la-loi, malicieux et sournois. Zazu a raison. Leur tourner le dos n'est pas du tout recommandé. Ah oui? Pourquoi? Peu importe. Maintenant, sauve-toi. Mais papa! Quand tu seras grande, tu comprendras. Allez, va. Papa! Et surtout, reste bien dans les limites de notre territoire. Simba, elle ne te rappelle pas quelqu'un? Hein? Que dis-tu? Qui donc? C'est tout à fait toi quand tu avais son âge. Justement, Nala, aurais-tu oublié tous les ennuis qu'on a pu s'attirer?
Tu veux dire tous les ennuis que tu nous as attirés. Elle ne risque rien. Hé, Timon, Pumba, venez ici. À vos ordres, mon capitaine. Je compte sur vous pour garder un œil sur Kiara. Elle est toujours prompte à se sauver. On va lui coller aux pattes comme la puanteur au derrière d'un phacochère. Hey. Je sais, c'est cruel, mais faut te faire une raison. Je suis on ne peut plus sérieux. Derrière chaque brin d'herbe, le danger rôde. Ah ah. Hé, hey, attends, reviens. Je veux seulement jouer. Le puissant chasseur a acculé sa proie. Ouais. Ah, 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 ah.
que tu t'es montré très brave. Oui, tu n'étais pas mal non plus. Je m'appelle Kovu. Et moi, c'est Kiara. Chat, c'est toi qui y es. Chat, c'est toi qui y es, c'est toi qui y es. C'est le jeu. Tu cours, je t'attrape, t'es le chat. Tu comprends pas, hein? Qu'est-ce qu'il y a? Tu sais pas jouer? Ah. Enchanté, maintenant que les présentations sont faites, vous allez déguerpir de nos terres! De vos terres? Ces terres appartiennent à Scar! Je vous ai banni de la terre des lions, alors disparaissez immédiatement, toi et le petit! Oh, tu ne connais donc pas mon fils, Kovu? Il a été élu par Scar pour suivre ses traces. Et pour devenir roi. Tu parles d'un roi? C'est le roi des castagnettes, oui? Kovu est venu au monde au moment où toi, tu nous as condamnés à l'exil sur une terre où nous ne trouvons ni eau ni nourriture. Tu connais la peine infligée aux exilés qui pénètrent ici. Mais l'enfant, lui, l'ignore. Cependant, si tu exiges ta livre de chair, tiens. Disparaissez. J'en ai fini avec vous. Oh non, Simba. Nous venons à peine de commencer. C'est parce que je t'aime très fort. Te perdre serait une déchirure. Je sais. S'il t'arrivait quoi que ce soit, je serais très malheureux. Un jour, je ne serai plus là. Et ce jour-là, ce sera à toi de prendre ma place. Tu fais partie du grand cycle de la vie. Cycle de la vie, je sais. C'est pour ça que tu dois faire attention. Une future reine se et doit... Et si j'avais pas envie d'être reine? C'est pas drôle. C'est comme si tu ne voulais plus être lion. Tu en es un pourtant, comme ton père. Toi et moi ne faisons qu'un. Dans notre vie, il y a tant de choses qu'on voit sans les comprendre. Car le temps va son chemin, quels que soient nos desseins, sans nous attendre. Et pourtant, tu verras, nous marcherons près de toi, quels que soient les caprices du destin. Comme les lions par millions, par le cœur ne font plus qu'un. Tous ensemble, avec toi, nous sommes un. Pourquoi ne pourrais-je pas
ciel, une seule famille sous le soleil. Ton courage, ton soutien, tu les trouveras chez les tiens. Car nos cœurs et le tien ne font qu'un. Tant que tu vivras ici, c'est là ton destin. Quand tu seras grande, tu comprendras. Scar n'était même pas son père. Il n'a fait que l'adopter. Oh, hé, hey, Vitani, tu sais où est ce termite de Kofu? Le chouchou. Lucas, où est Kofu? Ne me dis pas que tu l'as encore laissé tout seul. Hé, hey, la loi de la jungle, c'est chacun pour soi. Alors je vais quand même pas me gratter pour ce termite. Mère va être folle de rage, elle t'avait dit de le surveiller. C'est moi qui devrais être le chouchou élu. Je suis le plus vieux, le plus grand, le plus fort, le plus intelligent. Ah, c'est termite. Je pourrais être un chef si elle voulait bien me donner ma chance. Tu parles. Qu'est-ce que t'attends pour le lui dire à elle? J'espère. Et entre quatre yeux. Ah oui? Bah c'est l'occasion. Quoi? Oh, mère, mère, te voilà. Mère, mère, je t'attrape une souris pour ton déjeuner. Pour te... D'accord. Kofu, tu viens? On se barre. Je t'avais pourtant bien dit de le surveiller. Ce n'est pas sa faute. C'est moi qui suis partie. Et où comptais-tu aller? Nulle part. Qui a fait de nous des hors-la-loi? Simba. Qui a tué Scar? Simba. Combien de fois va-t-il falloir que je me répète? Je te demande pardon. Tu sais, elle n'a pas l'air méchant. Je me suis dit qu'on pourrait venir... Amie, tu croyais qu'en t'attirant les bonnes grâces de la fille, son père t'accueillerait à bras ouverts. Mais en voilà une idée. Mais en voilà une idée. Oh, quel maestria, mon garçon. Je suis si fière de toi. Scar avait ce même esprit machiavélique, ce qui l'a rendu si puissant. Le chouchou. J'entrevois désormais une occasion fabuleuse de reconquérir le pouvoir. Mais je n'ai pas envie. Silence. Chut, mon tout petit. Tu dois certainement être exténué. Dors, mon gentil Kofu. Rêve, envole-toi. Un jour, quand tu seras grand, tu deviendras roi. Bonne nuit. Bonne nuit, mon petit prince. Demain commence ton entraînement intensif. Il m'a chassé, persécuté, abandonné sans défense. Quand je pense à ce qu'il m'a fait, j'ai quelques impatiences. Mais je caresse un si beau rêve que mon cœur n'est pas trop lourd. Songeant que son règne s'achève, je fais pâte de velours. Simba qui te meurt dans la nuit. Fille qui pleure entre mes griffes, son dernier soupir dans le noir, c'est mon champ d'espoir.
supporte pas qu'il vive. Alors c'est toi qui t'es choisi pour chasser Simba d'ici. La bataille sera sans pitié, mais ce travail-là me plaît. Oh, la mélodie des grognements, le contrepoint des hurlements. Je veux dire, gentil petit chat. Un jour, quand tu seras grand, tu deviendras roi. Écoute les tambours de guerre, les rugissements de Kobu, la soif de vengeance. Choisis-moi. Oui, j'entends les bravos. Kobu, l'héros. Je vois notre étendard dans un ciel de cauchemar. Rougi par ma victoire. C'est encore
pas surtout que j'ai peur. Disons que je me demande pourquoi il a besoin de nous, puisque Monsieur Kofu est si fort, il n'a qu'à se débrouiller tout seul. Moi, si on me faisait confiance. Ça y est. Allez, remue-toi. Kiara est partie chasser. Faut se dépêcher.
Où suis-je ? Tu es saine et sauve, sur la terre des lions. La terre des lions ? Non ! Pourquoi m'as-tu ramené ici ? Pour qui te prends-tu ? Je l'ai fait dans l'unique but de te sauver. Sache que je contrôlais parfaitement la situation. Ce n'est pas ce que j'ai pu voir. Je ne t'ai rien demandé. Pourquoi tu fais ça ? Kovu ? Kiara ! Kiara ! Oh, tu n'as rien. Père, tu n'as pas tenu ta promesse. Et j'ai eu raison. Il s'en est fallu de peu. Terminez la chasse, désormais. Mais je m'en sortais très bien. D'ailleurs, avant que Kovu m'a... Kovu ? Simba. Il ! Toi là ! Comment as-tu osé sauver la fille du roi ? Tu l'as sauvée ? Pourquoi ? Dans l'espoir d'être acceptée parmi les vôtres. Non ! Tu as été banni comme les autres hors-la-loi. J'ai quitté les hors-la-loi. Je suis un solitaire. Tu peux toujours me le reprocher, mais ne me condamne pas pour un crime que je n'ai pas commis. Simba, tu lui dois la vie de ta fille. C'est vrai, Sire. Nous lui sommes redevables, et le protocole exige que le roi paie ses dettes. Quoique, en l'occurrence, vous pourriez faire une exception. Je me conformerai à la loi de mon père. Pour l'heure, je réserve mon jugement. Nous verrons qui tu es vraiment. Ou rien. Faut dire que tu n'es pas douée pour la chasse, princesse. 100 fois, tu as failli te faire tuer. Quoi ? Seule, tu n'aurais même pas été capable de tenir 3 jours. Oh, et j'imagine que tu es un maître en la matière. Oui. Kiara ! J'arrive ! Très bien. C'est ce qu'on va voir. Rendez-vous à l'aube. Il me tarde d'y être. T'as vu ça ? Il l'a laissé partir ! Moi, ça flâche ! Le piège se referme, ça n'est qu'une question de temps. Plus Kovu se rapproche de la fille, et plus il se rapproche de Simba. Et une fois que Simba sera seul...
On y va. Adoptif, pourtant, je me sens proche de lui. Mon père dit qu'il avait, malgré lui, un fond de méchanceté. Peut-être que j'ai ça en moi aussi. Thank you.
J'essayais de trouver aide et réconfort auprès de nos grands rois. Qu'ont-ils répondu? Ils sont restés silencieux. Si mon père était là... Simba, tu as tellement de mal à t'écarter des sentiers battus. Kovu, lui, est plus audacieux. Quoi? Qu'est-ce que tu en sais? Cela se voit comme le nez au milieu de la figure. Et si tu le voulais, toi aussi tu le verrais. Je dois partir. Kovu, attends. Où est-ce que tu vas comme ça? Nulle part. Ah, c'est ce que tu crois? Qui c'est ça? Un ami de la famille. Venez, suivez le vieux Rafiki, il connaît le chemin. Mais quel chemin? Viens, suivons-le. Où est-ce qu'il nous entraîne? Dans un endroit spécial, enfoui dans votre cœur. Un endroit appelé... Yopendi. Je connais un endroit charmant où les singes sont complètement déments, où le lourd parfum des lotus en pleurs vous donne des vapeurs. Quand l'hippopotame boit du vin de palme, quand le rhino balance son dieu tam-tam, la vie des flamants roses n'est pas morose quand ils volent vers les étoiles hautes. À Yopendi, où la passion est un fruit, tout le monde est ravi de cette folie quand on plane toute la nuit. Il te suffit d'ouvrir les yeux. Fais bien attention, prends garde au plongeon. Respire bien à fond, l'amour c'est profond. Laisse flotter ton cœur en apesanteur et plonge dans le bonheur. Ayupéni, où la passion est un fruit. Tout le monde est ravi de cette folie quand on plane toute la nuit. Du Tanganyika au Kilimanjaro, tu trouveras Yopendi partout dans ta vie, oui, sous le grand soleil. Yopendi, ça veut dire amour, n'est-ce pas? Bienvenue à Yopendi. À Yopendi, où la passion est un fruit. Tout le monde est ravi de cette folie quand on plane toute la nuit. À Yopendi, on oublie tout, on est heureux. Mais c'est bien mieux quand on est deux. C'est merveilleux. Are you bendy? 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 Bonne nuit. Bonne nuit. Il fait plutôt froid ce soir. Allez, viens, entre. Dis-le. Qu'est-ce que tu attends, Kovu? Dis-le.
Affirmatif, je l'ai vu de mes propres yeux. Non, Kovu ne peut pas nous trahir. Ça y est, c'est décidé, je vais tout lui dire. Mais par où commencer? Kiara, Zira m'a convaincu de participer à un complot, mais je n'en fais plus partie. Parce que je t'aime. Elle ne voudra jamais me croire. Pourtant, je dois essayer. Kiara, j'ai quelque chose à te dire. Kiara, ne lui adresse pas la parole. C'est moi qui lui parlerai. Scar n'a pas su se départir de sa haine. Elle a fini par avoir raison de lui. Je n'avais jamais entendu cette version de l'histoire. Ce n'était donc qu'un assassin. Le feu aussi est un assassin, mais parfois ce qu'il laisse derrière lui peut s'avérer bien meilleur que la génération précédente. Si on lui donne sa chance. C'est Simba. Zira. Puis-je savoir ce que tu viens faire ici, seul et sans escorte? Bien joué, Kovu. Tu as réussi de main de maître. Toi? Non! Je n'ai rien à voir là-dedans. À l'attaque. Tu es ton propre frère! Non!
Laissez-le. Simba m'a fait souffrir pour la dernière fois. De plus, il a corrompu Kofu. Écoutez-moi, ses blessures l'ont affaibli. Le moment est venu de passer à l'attaque pour nous emparer de son royaume. Par la force! C'est ton pardon. Papa, s'il te plaît, écoute-le. Silence ! Je t'avais dit que je réservais mon jugement. Voilà ma sentence. Oui. L'exil ! Je t'en supplie, réfléchis. À partir de maintenant, tu n'iras nulle part sans être accompagné. Ça n'est pas juste. Il s'est servi de toi pour m'avoir. Non, ça n'est pas vrai. Il m'aime. Parce que tu es ma fille. Tu ne quitteras plus la Terre des Lions et je t'interdis formellement de le revoir. Est-ce que c'est clair? Tu ignores qui il est. Je le connais assez pour savoir qu'il suit la trace de son père. Tout comme moi, je suis celle du mien. Tu ne seras jamais Mufasa. Thank you.
Laisse-moi passer. Papa, il faut que cela cesse. Tu es encore plus idiot que je ne pensais. Écarte-toi. Tu ne toucheras pas Kiara, ni Simba, tant que je serai là. Ah. Ne te mêle pas de ça. Un jour, un grand roi m'a dit, nous sommes un. Je n'étais pas apte à comprendre. Maintenant, je le suis. Mais... Il, nous, regarde-les. Nous sommes pareils. Tu les trouves différents, toi ? Jamais je ne renoncerai. Sois vengé, Scar. Kiara! Bougez!
Thank you.